Alhamdulillah turun hujan setelah berbulan-bulan tidak turun hujan. Akhirnya Bondowoso diguyur hujan. Sekarang saya ada di alun-alun, habis keliling-keliling jalan-jalan terjebak hujan, tapi tidak apa-apa. Cuacanya jadi dingin. Sebenarnya di belakang saya banyak orang berteduh. Saya mau lihat situasi kawasan alun-alun kota saat hujan deras seperti ini. Oke. Di sana ada abang becak juga kehujanan, tapi pakai mantel, pakai jas hujan. Kalau saya tidak bawa jas hujan, nggak nyangka kalau turun hujan, tapi memang tadi mendung. Masih hujan kawan, karena lama. Saya di sebelah pendopo depan gerbong mas, sebelah timur. Bunyi hujan di atas gunung, airnya turun tidak terkira. Cobalah tengok dahan dan ranting, pohon dan
kering dapat senyum. Mau pulang, tiba-tiba hujan deras. Ini sudah agak reda. Oke.